Les nombres de Fibonacci Fn avec n nombres naturels sont définis par F0 est égal à 0, F1 est égal à 1 et Fn est égal à Fn moins 1 plus Fn moins 2 pour n plus grand ou égal à 2. Montre que la somme des n premiers nombres de Fibonacci à indice impair est donnée par cette formule-là pour tout n naturel plus grand ou égal à 1. Les deux premiers termes de la suite sont donc 0 et 1. Les voilà. Et cette formule dit que tout terme de la suite est égal à la somme des deux termes précédents. Donc, 0 plus 1, ça donne le terme suivant qui vaut donc 1. 1 plus 1, c'est 2. 1 plus 2, c'est 3. 2 plus 3, c'est 5, etc. Ce que nous souhaitons, c'est de démontrer cette formule-là. Comme il s'agit d'une formule concernant des nombres naturels, on peut procéder par récurrence. Regardons ce qui se passe lorsque n est égal à 1. Le membre de gauche de cette égalité se réduit alors à f1 et le membre de droite devient alors f2 fois 1, c'est-à-dire f2. Donc, pour n est égal à 1, cette formule est OK si et seulement si f1 est égal à f2, ce qui est visiblement OK. Maintenant, nous supposons la formule correcte pour le nombre naturel k plus grand ou égal à 1. Donc, nous supposons que cette formule est correcte et nous souhaitons démontrer qu'elle est également correcte pour le nombre naturel suivant. Donc, nous souhaitons démontrer que cette somme-là, jusqu'au nombre naturel k plus 1, est égale à f2 fois k plus 1. Cette somme, c'est cette première partie de la somme plus le dernier terme. Et cette première partie de la somme est égale à f2k par hypothèse de récurrence. Donc, cette première partie peut être remplacée par f2k. Et le dernier terme, nous l'avons recopié en distribuant ce 2. 2 moins 1, ça fait 1, d'où cette somme-là. Et ici, nous voyons un terme de la suite de Fibonacci plus le suivant. Or, un terme plus le suivant, ça donne le suivant. Donc, cette somme, c'est le terme de la suite de Fibonacci qui suit celui-là. C'est donc f2k plus 1 plus 1, c'est-à-dire f2k plus 2. Là, on peut encore mettre un 2 en évidence et nous avons bien démontré la thèse.